Moien an häerzlech wëllkomm am Minett Mashup! Dem Podcast vun der Minett UNESCO Biosphere an Zesummenaarbecht mam IKCNCI an dem moi. Zäit fir eis Abrëllseditioun vum Minett Mashup. Hallo Marieke. Hallo Yann. Du bass erëm eng Kéier hei fir de Musée vun der Aarbecht, de moi. Salut Thierry. Moien, dat ass mäin zweeten Podcast deen ech scho matmaachen. Ech freeë mech. Den CNCI, den Centre National de la Culture Industrielle. Ech sinn de Yann vun der Minett Biosphere an där wësst jo, mam Hashtag MinettMashup fannt der eis an alle soziale Medien. Eis véiert Statioun op der Rees duerch d'Gemenge vun der Minett Biosphere ass Esch an do hu mer Rendez-vous mam Escher Buergermeeschter Christian Weis. Moien. Gudde Mëtteg. Deen nieft senger Funktioun als Gemengepapp vun Esch och President vum Gemengesyndikat Pro-Sud ass, deem seng Aufgab jo och d'Gestioun vun der Minett Unesco Biosphere ass. Éier mer bei eis Location vun haut kommen, kucke mer awer direkt emol wéi d'Marieke heihinner komm ass. D'Marieke ass schonn do! Haha, dat ass ëmmer eng spannend Fro. Merci fir d'Nofroe Yann. Ech sinn haut vum vun Téiteng mam Vëlo op Keel gefuer. Nee waart, ech rudderen zréck. Ech sinn de Moien vun Esch Op Téiteng gefuer mam Bus. Jo. Dono vun Téiteng op Keel mam Vëlo. Jo. Dono vun Keel mam Bus 4 zréck op Esch via Schëffleng. Mhm. A lo sinn ech hei. Ok, dat heescht also, waart, wann s de haut net häss missen op de Büro goen, wäers de ze Fouss komm? Da wär ech an e puer Minutten heihinner getrëppelt, yes. Jo, du bass jo hei vun Esch. Genau, säit e puer Joer. Jo, Här Buergermeeschter, wéi sidd Dir dann heihinner komm haut? Ech maachen dann och elo dee Relevé, wéi Dir e gemaach hutt. Also ech sinn de Moien, ech hu mer ugewinnt, soubal d'Wieder e bësse gutt geet a fir och d'Stad ëmmer ze gesinn an déi verschidden Ecker ze gesinn, ginn ech ganz vill ze Fouss. Ech ginn all Moien ze Fouss op d'Gemeng, ëmmer aner Weeër. An de Moie sinn ech als éischt an laanscht de Chem gaangen, dann op d'Gemeng. An ech muss awer elo zouginn, ech hunn nach an der Mëttesstonn op e Ministère an d'Stad missen. Do sinn ech awer du mam Auto gefuer. An deen huet mech och elo erëm hei ofgeliwwert. Mee herno geet et duerch d'Uelzechtstrooss erëm zeréck ze Fouss op d'Gemeng. Dat ass jo dann och ëmmer e klenge Moment, deen ee fir sech selwer kann huelen, ob Bus, Zuch oder zu Fouss. Dat ass schéin ze héieren, dass Der Iech dee Moment och hëlt. Et mécht een nach eng Kéier esou de Réckbléck an a Gedanke kuckt ee wat wat geschitt elo am Dag. An dann, wann een duerch d'Stad geet, da gesäit een och Saachen, wou ee soss vläicht just geschriwwen kritt oder wou ee soss vläicht ugeruff kritt, wou een da seet, ok, da maan ech deen Detour. Ech ginn och soss owes vill ze Fouss duerch Esch mat menger Fra spadséieren zum Beispill, fir d'Stad ëmmer besser kennen ze léieren. Esch ass eng ganz spannend Stad a villen Opsiichten, virun allem awer och wat d'Mobilitéit ugeet. D'Gare vun Esch ass ee vun de meescht frequentéierte vum ganze Land, mat iwwer 2,8 Millioune Passagéier all Joer. Et fueren natierlech och ganz vill Pendler aus Frankräich duerch Esch op hir Aarbecht. An ech hunn do e bësse recherchéiert. Leider, de Choix vum Transportmëttel ass nach ëmmer de Privatauto, ronn 75 Prozent. Kënnt Dir eis e bëssen eppes erzielen, wat, wat aktuell geschitt, fir vläicht den ëffentlechen Transport nach méi ze fërderen? Jo, ech mengen, datt ee muss ënnerscheeden tëschent zwou Zorte vu Verkéier, déi mer an der Stad hunn. Dat eent, dat ass den, d'Beweegung, d'Mobilitéit, déi mer souwisou hei an der Stad hunn, déi Leit, déi hiren Dag hei verbréngen. An dann hu mer déi Mobilitéit, déi duerch d'Stad duerchgeet, well mer hunn awer, wéi Der et gesot hutt, mer sinn eng Pendlerstad. Et komme ganz vill franséisch Noperen, déi duerch oder laanscht d'Stad Esch fueren. Fir dat, wat an der Stad geschitt, do hu mer e Plan local de mobilité, wou dacks virum alle gesat gëtt op d'Leit, déi ze Fouss ginn. Mir sinn eng Stad vun de 15 Minutten. Am Prinzip kann een a 15 Minutten alles erreechen hei iergendwéi ze Fouss, wat ee brauch a sengem Alldag, oder och d'mannst ze Fouss bis an den ëffentlechen Transport kommen an do da weiderfueren. An dat ass eigentlech d'Idee, wéi, wéi gestalte mer déi Couloiren, fir d'Leit, déi sech ze Fouss duerch d'Stad beweegen, an d'Vëlosweeër. D'Vëlosweeër bedeit och heiansdo, datt ee puer Parkplaze muss opginn, datt ee Stroosse muss anescht amenagéieren, Stroosse méi enk maachen. maachen, wou, wou dann d'Autosfuerer net esou zefridde sinn. Mee do gëtt awer no an no dru geschafft. An dann den öffentlechen Transport duerch d'Stad Esch. Do schaffe mer am Moment un Couloire fir de Bus, dass dee méi schnell a fluid soll duerch Esch kënne fueren. Zum Beispill wann een herno den Tronçon huet vun der Gare bis op d'Place des Remparts, duerch d'Groussgaass erop bis op d'Plaz Benelux, wou iergendwann eng Kéier den Tram wäert weiderfueren. Dat heescht, do gëtt et scho verschidde Pisten. An dann, fir déi Leit, déi net mussen an Esch erafueren, do ass ze kucken, wéi ginn d'Liaisonë weidergebaut, wat hält eigentlech op hannert der Liaison de Micheville, Villerue an déi ganz franséisch Géigend. Dat ass alles eng Eng Fro, déi sech op engem transfrontalier Level muss ofklären, wou de Ministère mat agebonnen ass, wat net ëmmer esou einfach ass. Well do, do, do geschitt ganz vill an do ass och richteg Besoin do. D'Stad wiisst. Vläicht nach eng Kéier kuerz zréck op de Vëlo, well Esch ass une ville à vélo. Säit 22 krut, krut d'Stad de Label. Et gëtt de Vëloquai gëtt ganz vill benotzt. Den Haus vum Vëlo huet viru kuerzem seng Dieren um Belval opgemaach. Wéi Der sot, d'Vëlosweeër ginn ausgebaut. De Vëlodukt ass geschwënn déi lescht Etapp fäerdeg. Fuert Dir heiansdo och selwer Vëlo? Ech oute mech elo, ech ka kee Vëlo fueren. Ech hunn e Problem mat Gläichgewiicht heiansdo, esou ech fille mech guer net wuel op engem Vëlo, dowéinst klammen ech och op kee Vëlo. Dir wäert mech ni op enger Foto gesinn oder op engem Bild, och net fir politesch Zwecker, wou ech Vëlo wäert fueren, wéi vläit anerer et géinge Wann, dann maachen ass an et dono en den Auto e huelen. Fake. Dat, nee, dat, dat maachen ech wierklech net. Ech, ech fille mech einfach do net à l'aise. Mee dat heescht awer net, datt ech net dovun iwwerzeegt sinn, datt de Vëlo seng Plaz an der Stad huet. Wéi ech gesot hunn, et ass eng Fro vun dem, vum Vëloswee-Ausbau, et ass awer och zum Beispill eng Fro vun, vu verschidden Notzungen. Mir hu lo e Projet lancéiert, wou mer d'Geschäftsleit encouragéieren, fir mat Liwwervëloen aus der Uelzechtstrooss eraus ze liwweren, well zum Beispill opfält, dass et déi Zäit, wou ee brauch fir eng Parkplaz ze sichen, wann een ausliwwert, an dann den Trajet, deemno wéi een am Stau steet, op d'mannst am Zentrum vun Esch an do ronderëm, dass dat vill méi schnell geet, wann een e Vëlo-Bike huet, e Liwwerbike huet, fir ze fueren. Dat si sou kleng Projeten, wou no an no geschéien, en place gesat ginn, De Vëlodukt ass genial. An och do, wann Der elo haut bei de Vëlodukt gitt an da kuckt dee ganze Chantier, dee geschitt vum Vëlodukt Richtung Zentrum, ma dat ass och d'Aménagement vun enger Vëlospist, wou et drëms geet, dee Vëlosdukt weider unzebannen un de Rescht vun Esch. Et ass jo och souguer, also wann ech soen, dass do vill geschitt, ass dat jo wierklech esou. Also et gëtt jo geschwat vun zwou neie Garen, een op der Metzeschmelz-Säit, een op der Rouder Lëns-Säit. Dat kënne mer eis jo elo haut nach guer net virstellen, mee ass dat esou? Jo, ech géing och do net, ech géing och elo net ze vill drop wetten, datt dat an deenen nächste Jore geschitt. Also ech denken, déi Fro vun deenen zwou Garen, déi iergendwou schonn am Plan national de mobilité opgetaucht ass, datt dat keng Realitéit ass, mat déier, mat déier mär eis an den nächste 15, 20 Joer wäerte befaassen. D'Fro, déi sech stellt, dat ass tatsächlech, Metze-Schmelz kritt eng Gare an dann ass déi Distanz tëschent der Escher Gare, déi mer elo hunn, wou ech awer dovun iwwerzeegt sinn, dass déi nach eng Zäitche bleift, an déi Distanz zu der, der Gare, déi nach tëschent Schëffleng da wäert do op der Metze-Schmelz installéiert ginn, dat wäert ganz no beienee leien. Do muss een, do mussen d'Techniker Léisunge fannen, wéi dat mam Bremsen an Ufueren a sou weider geet. Mee also datt mer déi zweet, datt déi Gare géing verschwannen, déi mer elo kennen, an dann eng zweet op der Bréck vum Boulevard Prince Henri géing installéiert ginn, dat ass, dat ass näischt wat, ech, ech soen heiansdo, wann ech ugeschwat ginn, soen ech, ech fäerten, datt ech als Buergermeeschter net tatsächlech méi mat deeër Fro wäert, wäert befaasst ginn. An ech awer hoffen, nach e puer Joer Buergermeeschter ze bleiwen. Mee ech hu mer dat grad elo esou virgestallt, also wann den Zuch laang genuch ass, kanns de am Prinzip vun der Escher Gare duerch den Zuch bis op d'Gare Metze-Schmelz trëppelen, quasi. Also dat ass wierklech jo keng Distanz. Et ass keng Distanz, mee herno par contre ass et technesch och net esou einfach, fir op enger Bréck, wou nach e Bou mécht, fir do eng Gare ze installéieren. Dat heescht dat. Dat heescht, et ass nach net alles esou fest geplangt, wéi et eis verkaf gëtt. Ech weess net, wien Iech dat verkeeft, mee ech hunn Iech schonn näischt verkaaft an deem Sënn. Nee, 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 well een riets a lénks héiert, wann do grouss Etüde gemaach ginn, da kritt een, gëtt dat alles esou virgestallt, déi al Escher Gare, déi verschwënnt, kommen zwou neier. D'CFL ass héchstwahrscheinlech net amused dowéinst, wann déi nei Gare, Escher Gare ass jo renovéiert ginn. Schéngt awer alles esou fäerdeg geplangt ze sinn. An Där sot elo Also wou nach net ganz. Wou ech an de Gemengerot komm sinn, dat war 2016, do ass deemools geschwat gi fir am Süden de BHNS-System mat spezielle Busser en place ze sëtzen. Dat wäert net geschéien. Dat ass ni esou weider realiséiert ginn. Ech mengen, datt et gutt ass, Prospektiounen ze hunn, ze wëssen, op wat ee kéint hischaffen. Mee et ass awer nach net, mir sinn net op deem Punkt, datt ech haut kéint soen, dat dote wäert geschéien, et wäerten hei zwou Gare ginn an déi Gare, wou mer hunn, déi wäert verschwannen. Dat ass nach net net esou festgeneelt, wéi et vläit verkaaft gëtt. Location vum Mount. Anere Sujet, Mir sinn an der Brill Schoul. Dat ass eng Schoul matten an Esch, net wäit vum Resistenzmusée, der Maison de la Diversité, dem Theater, direkt nieft dem Ariston, an direkter Noperschaft mat der Uelzechtstrooss, also also quasi matten Am Zentrum. Christian Weis, firwat dee Choix fir de Podcast opzehuelen? Firwat gesi mer eis an der Brillschoul? Ech hu schonn e puer Interviewen oder Rencontere mat Journalisten oder sou Kadere wéi dat heiten hei an der Brillschoul gemaach. Ech komme gären hei an d'Brillschoul zeréck, well ech et ni schlecht fannen, dohinner erëm zeréck ze kommen, wou een eigentlech hierkënnt, wou seng Sourcë sinn. Ech sinn eigentlech net hei aus dem Quartier. Ech wier, ech kommen aus der Victor-Hugo-Strooss ursprénglech an deemools hu meng Elteren, mäi Papp war Schoulmeeschter, deen hat d'Méiglechkeet säi Kand do an déi Schoul ze schécken, wou hie wëll an net mussen am Schoulsecteur ze bleiwen. An deemools hu meng Elteren decidéiert, datt ech hei an d'Schoul soll kommen, well ech hei déi méi interessant Leit géing kenneléieren. An dat war och tatsächlech esou. Ech hunn hei Ganz schéi Frëndschafte fir d'Liewen opgebaut. Ech sinn hei am Quartier eigentlech opgewuess, hei an der Schoul, niewendru bei de Scouten, op der Grenz an am Ellergronn a sou weider sinn ech ronderëm gelaf an dowéinst kommen ech gären heihinner zeréck. Dat ass einfach eng Plaz, wou ech och reegelméisseg hei duerchginn, wou ech de Portier kennen, wou ech d'Personal hei kennen, well ech mech einfach mat deeër Plaz hei verbonne fillen. Well hei huet villes fir mech ugefaangen. Ok, dat heescht also, et ass esou eng Wohlfühloase fir esou eng Zort Gespréich, wéi mir dat haut hei féieren. Et ass jo eng risegrouss Schoul, d'Brillschoul. Ech mengen, et ass déi gréisst Schoul zu Esch, wann ech mech net ieren. Ech si jo keen Escher. Jo, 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 labber déi gréisst Schoul zu Esch. Dat aalt Gebai ass dat eelsten Primärschoulsgebai zu Esch. Ech menge just dat aalt Gebai vum Jonge Lycée ass nach zwee, dräi Joer méi al. An kéint ee sech Esch ouni d'Brillschoul virstellen? Ech ginn d'Fro zeréck, Kéint ee sech Esch ouni de Brillquartier virstellen an ouni de Grenzquartier virstellen? Nee, dat ass net de Fall. Dat ass eng, et huet eng ganz besonnesch Identitéit eigentlech. Net déi Schoul, net de Quartier, mee och déi Leit, déi dorauser kommen. Ech, ech wëll do net an eng Nostalgie verfalen, well et muss een ëmmer no vir kucken, grad wann een eng Stad probéiert mat ze gestalten an ze leeden. Mee also hei, hei ass e spannende Quartier, wou vill Leit openeen treffen, och elo nach. Gitt, gitt am Summer owes hei duerch d'Stroossen, gitt hei iwwert déi Plaz. Et sinn eng ganz Rëtsch vu Leit, ganz ënnerschiddlech Leit, déi hei zesummen openeen treffen, déi zesumme liewen. Dat war ëmmer esou an ech hoffen, dass dat, well dat mécht awer Esch an de Quartier aus, ech hoffen, dass dat och esou bleift. Also ass Esch net ruppeg? Nee, Esch ass net ruppeg. Dat, dat ass nogesot gi vu verschiddenen Acteuren. Ech ka mech och erënneren, dass ech och mat engem T-Shirt mat mengem Buergermeeschter zesummen hei op der Plaz stoung. Esch huet eng e gesonde Charme, wou och eng Éierlechkeet mat dobäi ass, mat mat terre à terre an do gehéiert och dobäi, datt vläit net alles esou geleckt ass wéi an der Stad an der an der Haaptstrooss do. Esou si mer, dat passt. Dofir sinn ech och esou gär zu Esch. Thierry, ech sinn awer frou, datt s du als Escher dann déi Fro gestallt hues. Gëtt gëtt awer bestëmmt nach aner Plazen hei zu Esch, Christian Weis, déi Iech um Häerz leien. Also et ka jo net just nëmmen d'Brillschoul sinn. Hei hei muss et jo och aner Plaze ginn, mat deenen Erënnerunge verbonne sinn, mat deenen Emotioune verbonne sinn, wou mer eis och hätte kënnen villäit gesinn. Jo, Brillschoul, dat steet jo elo da bësse fir de Quartier Brill, well dat och deen Numm dann huet. Also mir hätten och kéinten hei e puer Meter weider goen an de Keller vun der Grenzer Kierch oder den Hannerhaff vun der Grenzer Kierch. Ech sinn an eng Scoutsfamill gebuer. Ech hu meng meng Kandheet do an bei de Scoute verbruecht an och meng Jugend, wou ech als Chef engagéiert war, wat och eng eng benevole Aarbecht war, wou ech vill Famillen hei aus dem Quartier begéint hunn. Mer kéinten dann e puer Meter weider eropgoen, da si mer iergendwou beim Jeunesse Terrain, wou ech wonnerschéin Erënnerungen hunn un wonnerschéin Victoiren a flott Fester. An. Dat ass esou awer ee groussen Deel vu mengem Liewen huet sech hei ofgespillt. En aneren Deel, dat da wier am am jonge Lycée zum Beispill, wou ech och vill Zäit verbruecht hunn a wou ech gäre wier. Mee dat sinn da sou déi déi Plaze wou mer wou mer mär perséinlech um Häerz leien. Soss huet Esch awer och nach ganz aner schéi Plazen, wou sech gutt weiderentwéckelen. Ech denken, mir bleiwen och hei am Quartier, zum Beispill de Resistenzmusée, dee lo e Musée des droits humains mat ass, wéi dee sech entwéckelt. Dat sinn einfach einfach flott Plazen, déi et awer hei gëtt. Dir sidd 2005 déi alleréischte Kéier mat an d'Gemengewale gaangen, 2017 awer am Fong eng éischte Kéier eréischt gewielt ginn, 2016 nogeréckelt, well e Parteikolleeg vun Iech demissionéiert hat. Wéi huet d'Sektioun Iech, dat ass nämlech elo eppes wat mech interesséiert, déi 11 Joer tëscht der éischter Kéier matgoen, net gewielt ginn, an dem Noréckelen bei der Staang gehalen? Oder huet se dat guer net missen? Ech mengen, datt meng Parteisektioun mech bei der Staang gehalen hat, huet, andeems se mer vill Fräiheete ginn huet. Also ech hunn ëmmer fonnt, datt, natierlech hat een, hat ee verschidde lokal Politiker, den de Frunnes Maroldt, den André Zwally, déi déi do waren, d'Hilchen Sanat, déi, oder och Nationalpolitiker, déi zu Esch involvéiert waren, de Biltgens Fränz, déi natierlech scho gekuckt hunn, datt déi Sektioun hei fonctionnéiert. Mee mer haten awer och eng Grupp vu Jonken, A mir hunn einfach vill Fräiheete kritt. Mir konnte vill schreiwen, wat mer wollten. Mer konnten Aktiounen lancéieren, déi mer wollten. Mir konnte vläicht och emol e bësse méi polemesch Saachen no vir bréngen. Dat huet eis Spaass gemaach. Et war eng flott Dynamik tëschent enger Grupp vu Jonken an wou mer och fräi gewäerde gelooss goufe vun dann deeër vun deeër klassescher klassescher Sektioun. 2013 war vläicht e speziellt Joer, well deemools huet de Michos Georges mer ugeruff. Dee war och net am Gemengerot do, awer deen, dee sollt dunn President vun der Sektioun ginn, huet dee gesot, So, hues de net Loscht, Sekretär mat mär ze ginn a solle mer net zesummen dat e bëssen an d'Hand huelen? An do hunn, do hu mer och absolut Fräiheet gehat, wéi mer géingen d'Escher Parteisektioun gestalten, wat fir Sujete mer géinge bréngen, nei Aktivitéite lancéieren, déi et virdrun net gouf. An ech mengen, dass dat dat Essentiel ass, dass een net d'Gefill huet, dass ee just an eng Versammlung kënnt, fir nozelauschteren, mee dass, dass ee säin Apport ka bréngen a seng Iddie ka bréngen, ouni belächelt ze ginn. An dat war flott. Dir waart fir d'éischt Schäffen, lo sidd Der Buergermeeschter. Wéi ënnerschiddlech sinn déi zwee Jobben an der Gemeng, wann een déi ze verantworten huet? Ass et eppes wéi Dag an Nuet oder ass et awer relativ änlech? Et ass net wéi Dag an Nuecht, well ech mengen, datt de Schäffen dat erméiglecht, wierklech schonn d'Fonctionnement vun der Gemeng gutt ze integréieren, gutt ze verstoen. Mee wat den Ënnerscheed ass, et huet ee seng Ressorten, et huet ee seng Dossieren, op deenen ee schafft. Ech war Schoulschäffen, dat heescht, ech wousst, datt ech mech ëm meng Schoule géing këmmeren, ëm d'Maison Relaisen, Kontakter mat de Lycéeë géing halen. Et huet ee seng Servicer, wou ganz kloer sinn. A wann een da Buergermeeschter ass, dann huet een op eemol esou eng Koordinatiounsroll. Et huet een och Koordinatiounsroll bei sengem eegene Schäfferot, datt een hannendru bleift an ëmmer erëm freet, So, wou ass dann däin Dossier drun oder wéini, wéini bréngs de dat elo? Wëssen deng Servicer Bescheed? Als Buergermeeschter huet een och esou Funktioune wéi zum Beispill d'Finanzen hunn ech iwwerholl, wou ech am A halen, wou natierlech dann da Beräicher si wou iwwer déi ganz Gemeng een herno en Impakt huet. An dat wat ech och gemierkt hu wat wat flott ass, wat awer ganz vill Zäit ewechhëlt, dat sinn op eemol esou representativ Aufgaben, déi een huet, déi ech virdrun net hat, wou ech wou ech dann awer mech konnt op meng Servicer konnt konzentréieren, op Projeten, déi viru kommen a wou een da elo och vill Zäit verbréngt mat Renconteren, Ambassadeuren, déi ee begéint zum Beispill oder oder och Visitten, wou ee mécht. Et ass immens spannend, et begéint een immens vill interessant Leit an Matièren, déi ee sou net kennt. Mee et ass, et ass een net méi op deenen Dossieren, déi een mat ganz, et ass heiansdo manner konkret, soen ech elo mol esou. Vermësst een dann dat Konkret? Jo an nee. Jo an nee. Also ech kéint och elo äntweren, ech si jo à la base Assistant social, ech hunn an engem Office social geschafft an heiansdo vermëssen ech och erëm einfach an engem Büro ze sëtze mat engem Client a mat deem ganz face à face iwwert seng Situatioun ze schwätzen, wat jo dann dann der ganz ganz Terrain Terrainsaarbecht ass. Wann ech dat erëm maachen, da maachen ech dat och erëm gären. Et huet alles seng, et huet alles seng Avantagen. Seng Nodeeler, et huet alles seng verschidden Defien. Nee, nee, ech, ech vermëssen dat net. Dat eent huet mer Spaass gemaach, dat hei mécht mer och elo Spaass. An kucke wéi et weidergeet. Christian Weis, Dir sidd nach jonke Politiker, Dir hutt nach keng 40 Joer, Dir hutt eng jett Statiounen an der Lokalsektioun vun der csv duerchlaf, an der Jugendorganisatioun vun der Partei an der CSJ an Dir sidd entretemps dann och Vizepresident vun der csv. Wou geet dem Christian Weis seng Rees nach hin? Do schéngt jo alles méiglech, ausser villäit Grand-Duc. Se geet virum all elo mol herno no dësem Podcast op de Büro erëm, well wann een, well wann een dann, wéi Der elo gesot hutt, wann ee verschidden Etappen huet, dat ass bei mär net, dat ass net an de Schouss gefall dat heiten. Et ass och vläit net eppes, wat ech esou konkret ugestrieft hunn, fir onbedéngt mussen dee Wee do ze goen. Ech, ech maachen, ech maache meng Aarbecht a wann ech, a wa sech eppes ergëtt, da kucke mer dat, wat dat, wat fir Méiglechkeeten sech erginn. Dir hutt elo grad gesot, Dir géift elo ze Fouss zeréck op d'Gemeng goen. Wann Der Leit ënnerwee begéint, déi Iech unhalen, déi Iech eppes froen, Éischtens, wéi reagéiert Der? An zweetens, wësst Der owes nach, wat Der alles de Leit versprach hutt? Dat hänkt dovun of, wéi vill Leit mech uschwätzen a wéi vill Leit, wéi wat ech, wéi vill ech mer muss D'Uelzechtstrooss ass laang. verkaf, muss verhalen. Ech hunn eppes mer ugewinnt, mee dat ass elo e schlecht Beispill, well ech hunn elo scho vergiess. Ech hunn speziell Visittekaarten drécke gelooss, wou direkt eng Telefonsnummer drop steet an eng E-Mail-Adress, wa Leit eng Doléance hunn, wou ech soen, ok, ech schreiwe mer et op, mee Dir hutt besser, do nach eng Kéier unzeruffen an enger Stonn an dann, dann notéiere mer et do, einfach well, well déi, jo, well heiansdo da Saachen och direkt an de Flux eragi wou soss géingen ënnergoen. Ech, ech freeë mech, wa Leit mat mer schwätzen. Éischtens bedeit dat, dass jo, dass d'Leit elo mol sech interesséiere fir dat, wat an der Stad geschitt an dass se och Gesiichter kënnen zouuerdnen par rapport zu deem, wat geschitt. Ganz oft sinn et net Doleancen, dat, dat, dat hänkt wierklech vu jidderengem of. Et sinn och heiansdo positiv Reaktiounen an d'Leit sinn eigentlech frou, fir iwwerhaapt e bëssen ze schwätzen ze kënnen heiansdo mam, mam Buergermeeschter oder mam Schäffen a sou weider. Ech probéieren net ze vill ze verspriechen, well ech och Dat ass, déi Gemeng ass e Risebetrib, dat sinn 1.500 Leit, si ganz vill technesch Froen, wou ech dann eigentlech mat de Servicer och heiansdo muss schwätzen, wat ass firwat méiglech. An dat Wichtegt ass, datt bei all, bei all Demande, déi kënnt, egal ob dat an der Uelstrooss ass, egal ob dat Leit sinn, déi op d'Gemeng kommen, do hu mer och en Doleancebüro eleng, oder ob dat Leit sinn, déi mer uruffen, dat Wichtegst ass, datt iergendee Retour kënnt. Heiansdo dauert dat e bëssen, ech probéiere mäi Bescht. Ech wollt elo nach, ier mer villäit e bësse méi iwwer, jo, d'Industrieierwe vun der Stad an der Gemeng Esch schwätzen, iwwer eng Fräizäitbeschäftegung vun Iech eppes Klenges méi wëssen. Op Ärem Instagram-Account si ganz dacks Taarte, Kuchen an aner Bakwueren ze gesinn. Sidd Der leidenschaftleche Bäcker? Sinn 2018 mat an d'Wale gaangen, d'Nationalwalen. Dat war esou e Walkampf, wou een all Owend ënnerwee ass wärend Méint. An no de Wale sot meng Fra iergendwann zu mer, esou no 3 Wochen, So Chrëscht, du nervs, he? Mä elo, du waars elo déi ganz Zäit net hei, elo sich der iergendeng Aktivitéit. An ech gesot, Jo, wat soll ech da maachen? Sot se, Ma da bak emol eppes. Dat war esou rausgerutscht an dunn hunn ech mer geduecht, ok, da mëss de dat. An ech hu mat Brout ugefaangen an dunn hunn ech dann, bah, et war och esou Trend, am Fernseh waren dunn och esou vill Baksendungen grad dee Moment, dunn hunn ech ugefaangen esou verschidde Saachen do nozebaken. Du sinn ech a Bakcourse gaangen an d'Hotelschoul. Ech hunn dat immens entspanend fonnt, fir dann no dem, no mengem Alldag hei an e puer Stonnen do dann ze Ze man. Dat ass eppes, wat ech gär man, well et eng gewëssen Exaktitude brauch, e bësse Kreativitéit, e bëssen Exaktitude. An ech bedauern eigentlech haut mat e bësse Bauchwéi, datt een net éischter op de Wee gaangen ass, fir eppes mam Handwierk ze maachen oder eppes mat den Hänn ze maachen, well dat ass eng flott Passioun. Als Bäcker muss ee fréi opstoen awer och. Jo, mee bei all Beruff huet een iergendeppes. Dat, dat gehéiert dann dozou, mengen ech. Dat géing ech à la limite och nach hikréien. Dat ass awer, dat ass awer, ech héieren dat awer zimlech oft an ech hunn d'Gefill ëmmer méi, datt ganz vill Leit awer iergendwéi de Besoin hunn, erëm zréck op, op eppes mat den Hänn, eppes Meditatives, wou ee kann ofschalten. Also voilà, fir iech ass dat dann Baken. Ech géif ebe grad net mat där Exaktitude kënnen ëmgoen. Ech kachen da léiwer, voilà. E bësse méi à l'improviste. Jo, dat ass eppes ganz aneschters, do brauch een dann net, jo, jo, jo. Ech kache guer net gär. Dat, dat kéinte mer da kombinéieren, wa mer eng Kéier en Iessen zesummen organiséieren. Ech maachen Dessert. Mir hunn haut och scho vill gewuer ginn, de Buergermeeschter fiert net Vëlo, mee e kach, e baakt. Dat ass jo extraordinär. Elo meng seriö Fro, Dir hutt als Escher Gemeng eng Commission du patrimoine historique et industriel an d'Liewe geruff. Wann ech net ieren, ass dat e bëssen awer eng national Première, oder? Wéi ass, wisou ass do bei Iech zu dësem Choix komm? Ech weess net, ob et eng Première ass. Et ass awer net all Gemeng huet eng esou eng Kommissioun. Mir hunn Mir hunn ee bei eis am Schäfferot, dat ass mäi Frënd den André Zwally, dee selwer op der Arbed geschafft huet an deen och wéi ech eng Passioun bëssen hunn fir d'Geschicht, fir den Historique. Hien duerch seng Arbedsvergaangenheet nach méi op de Patrimoine industriel, mee ech ka mech erënneren, datt hie mech deemools matgeholl huet, wou ech an de Conseil komm sinn. Du si mer an d'Archive vun der Stad Esch gaangen an dat war relativ traureg, well dat ware Këschten, déi iergendwéi do Um Buedem lung, stungen en Duercheneen. Ech hunn nach d'Gëllent Buch vun der Stad geholl, wat genial ass, well do den, do hunn jo dann de Poopst huet dran ënnerschriwwen, d'Queen, den Ceausescu an all dat. An dat lung do iergendwéi esou. An, an eigentlech war dat esou en Dada vum, vum André Zwally, fir ze soen, okay, wa mer, wa mer eng Kéier déi Méiglechkeet hunn, an d'Majoritéit ze kommen, ma da schaffe mer déi Saach vun den Archiven op. Dann hu mer och gemierkt, dass einfach den, et De Patrimoine industriel, dat gehéiert zu Esch an et gëtt eng ganz Rëtsch Acteuren, Associatiounen, déi souwisou do dranner aktiv sinn. An dat ass bei eis ëmmer e bësse matgefuer am klassesche Kulturberäich. Dat ass dann iwwert de Kulturservice mat geréiert ginn. Dobäi ass et awer, sinn et awer ënnerschiddlech Vokatiounen a Spezifizitéiten, déi do matspillen, soudass deen dee Schrëtt do ugaange ginn ass, fir deen dee Service ze starten. Mir hunn Entretemps zwee Historiker, déi do engagéiert sinn. Ech mengen, datt mer elo op 6 wäerten uwuessen am Service. Mir hunn och, dat gehéiert dann och zum Patrimoine industriel, mer hunn dat aalt Arbed-Mine-Gebai als Stad Esch, Direktiounsgebai vun der Arbed-Mine hei op der Grenz, Terres Rouges, hu mer kaf fir deen dote Service, fir Archiven, wou mer och e bësse gekuckt hunn, wat Gëtt schonn ugebueden? Wat kënne mer nach complémentaire ubidden? Dat ass d'Idee fir eng Fotothéik do ze installéieren. An dann ass d'Fro vun der Ënnerstëtzung vun den Acteuren, déi schonn do sinn. Zum Beispill hu mer elo eng Konventioun mat der Entente Mine Cockerill ënnerschriwwen, wou eis Historiker, eis Archiviste gehollef hunn, dat wat alles do schonn ass op deeër Plaz a wou vun deeër Associatioun gesammelt a bedriwwe gëtt, wéi dat anstänneg archivéiert gëtt, wéi dat repertoriéiert gëtt, fir do esou Coup de main e bëssen ze ginn. Et gëtt ganz vill, gëtt ganz vill eben op de verschiddene Leveln Engagementer an et war e bëssen d'Fro, wéi kënne mär eis als Gemeng nach do complémentaire mat abréngen. Déi Revalorisatioun vum historesche Patrimoine ass jo am Süden Thema, wat elo ganz present ass. Mir gesinn dat jo um Belval, Rout Lëns, do ass net ëmmer alles honnertprozenteg optimal gelaf, soll mer dat mol esou ganz moderéiert soen. Elo ass de Metzer Schmelz, dat ass en neie Projet, dee elo amgaangen ass, dee läit jo gréisstendeels op Escher Terrain. Wat ass dem Christian Weis seng Idealvirstellung vun deem Quartier? Dat ass jo Et ass jo vill geplangt ginn. Mee wat hätt Där gär als Escher Buergermeeschter, Escher Buergermeeschter, wat hätt Där gär do op deem Site, wann et no Iech géif goen? Mat Bezuch op d'Industriekultur oder allgemeng? Allgemeng, de ganze Quartier. Wéi soll dee ganze Quartier do. Mat all, mat all perséinlechem Bezuch, wou ech zu der Industriekultur hunn. Mäin, mäi Bop war och um Héichuewen an dat war bei eis och ëmmer eng Roll. Ech hunn, huet dat och ëmmer eng, eng Thematik an der Famill gewiescht. Hunn ech awer och ëmmer gesot, ech wëll op kee Fall, datt herno d'Metzeschmelz e Freilichtmuseum gëtt. D'Metzeschmelz, dat soll herno en Quartier sinn, wou et agreabel dran liewe gëtt, ze liewen ass. Dat bedeit fir mech och, datt et kuerz Weeër ginn. Dat bedeit fir mech, wa mer wou mer herno nach vläicht e bëssen iwwer d'Biosphär schwätzen a sou weider, dass op, op mëttlerweil Ëmweltfroen an Technologië Rücksicht geholl gëtt. Et soll e ganz moderne Quartier sinn, eng gutt Balance tëschent, tëschent Wunnen, tëschent Schaffen an De Charakter vun der Industrie, dat soll sech natierlech erhalen an den Elementer, déi schonn do sinn. An et däerf och kee Quartier sinn, wou herno guer keng Industrie oder guer keng Produktioun méi do ass, well ech fannen, datt dat awer zu deem, zu deem Quartier gehéiert, zu deem Charme gehéiert, zu deeër Plaz gehéiert. Et, et soll net herno e Quartier ginn, wou Banke stinn a wou Bürosgebaier en masse stinn. Et muss authentesch bleiwen. Hutt Der ganz konkret Beispiller, wat Der gär hätt? Dat ass, wat Der elo gesot hutt, ass e bëssen. Jo, ma ech ginn e ganz konkret Beispill. Wann ech den, wann ech un eis, un eis, un déi grouss Halen do denken, ma dann denken ech, dass zum Beispill en Handwierkerhaff do och seng Plaz herno hätt, wou Leit mat hiren Hänn kënne schaffen, wou kleng Zorte vu Produktiounen, déi och méiglech sinn an engem Quartier, wou trotzdem gewunnt gëtt a wou trotzdem modernen, ekologesche Quartier ass, dass dat awer och do seng, seng Plaz kann hunn. Ech denken un déi Gebaier, déi do stinn, déi sollen, déi solle beschtméiglech erhale ginn. Den Atelier central zum Beispill, dat ass jo en awer en Element, wou een eng Identifikatioun fir de Quartier huet. Ech denken un den Tuerm op der Schëfflenger Säit. Ech mengen allerdéngs och nach, datt déi richteg Occupatioun dofir oder wat do dranner ka geschéien, dass dat nach muss definéiert ginn a wie sinn déi verschidde Partneren, déi dat mat herno gestalten. Et läit ganz vill um Escher Terrain. Ech kann Iech awer soen, dass d'Gemeng Esch net wäert d'Moyenen hunn, fir zum Beispill en Element wéi esou eng Hal selwer ze kafen, ze restauréieren an ze bedreiwen dono. Dat heescht, d'Fro ass, Wie sinn déi Partneren, déi mer do mat op den Dësch kréien, fir dat ze bedreiwen? Ech schléissen direkt vläicht un, elo wou mer an der Metzeschmelz sinn an och elo wou Der déi d'Archiven erwähnt hutt. Gouf et do net och e Projet vun engem Escher Musée? Well Esch huet jo Eng ganz laang Geschicht, si geet zeréck bis an d'Zäite vun de Réimer. Déi éischt bekannte Siidlung gouf et hei ronderëm d'éischt Joerhonnert. D'Industrialiséierung huet natierlech an d'Stolindustrie huet ganz staark de Wuesstum vun der Stad beaflosst. Kënnt Der eis do vläicht e klengen Abléck ginn? Gëtt et do News, wat de Projet vun engem Musée betrëfft. Et gouf en Aarbechtsgrupp zesummegesat, wou zum Beispill d'Aarbechts-, d'Histor-, d'Escher Historiker, ech weess net méi genau, d'Geschichtsfrënn, Geschichtsfrënn heeschen se genau, wou déi mat vertruede waren, wou eis Archive mat vertruede waren, wou sech esou eppes fonnt huet. An et wäert dorobber erauslafen, dass gekuckt gëtt, fir e Musée op Metzeschmelz mat ze integréieren. Op der Rouder Lëns ass ee Moment dovunner, un déi ass geduecht ginn. Dat huet sech herno als méi komplizéiert erwisen wéi méiglech, soudass mer dat ustriewen. En Element, wou op Metzeschmelz wäert kommen, eppes wat mer net zu Esch hunn an a wat awer gebraucht gëtt, dat ass zum Beispill och nach eng Zort Centre culturel, Kulturhaus. An an dat ass eng Iwwerleeung, Wat kënne mer notzen, wat do op der Plaz ass, a wéi kënne mer da vläicht och de Musée, dee Geschichtsaspekt mat do integréieren an an eppes, wat och multifunktionell genotzt kéint ginn. Dat wär super, super flott, wann dat ka geschéien. Zréck zu e puer méi Aarbechtsfroen. Wéi mer virdru gesot hunn, et ass bestëmmt net ëmmer einfach fir als Buergermeeschter als, pardon, als, als, als Här normalen Christian Weis duerch Esch ze trëppelen, ouni ugeschwat ze ginn als Buergermeeschter. Wat maacht Dir dann esou fir de Work-Life-Balance ze erhalen? Wéi gitt Dir domadden ëm? Baken. Ausser baken. Also den, ech probéiere sou gutt wéi méiglech an allen Situatiounen, dass den Här Buergermeeschter och den Här normale Christian Weis ass. An dowéinst sichen ech eigentlech déi, ech mengen, dat ass net vill anescht wéi bei jidderengem vun eis, et sicht een déi Kontakter mat deene Leit, déi engem gutt doen, d'Frënn, d'Famill, mat deenen een probéiert awer esou vill wéi méiglech Zäit ze verbréngen. Ech reesen gären, ech sinn oft Weekend Weekends net ënner, oder sinn ech ënnerwee. Meng, meng Fra, dat ass eng, kënnt ursprénglech vun, vun hanner Bitburg, dat heescht gesäit eis och vill do an der Regioun, Reese maachen. Dass ass rar, dass een, dass rar, dass ech net op d'mannst ee Weekend am Mount elo kee Citytrip op London maachen, mee awer iergendwou an der Géigend, ob dat Nanzeg ass, Dijon ass, d'Groussregioun ass, bëssen do mäin Ausfluch maachen. Mee voilà, dat ass, dat ass och schonn an, an eppes, wat, wat ech ganz heiansdo maachen, wann ech total ofschalte muss, da gëtt doheem gezockt, da maan ech Playstation un an esou. Dat, Gezockt? dat. Dat soen d'Leit ni, mee ech mengen, datt et ganz vill Leit ginn, déi dat maachen. Tjo, mee dat ass jo e bësse wéi Baken, do schalt een dann wahrscheinlech of. D'Demographie vun Esch wiisst ganz staark, wat mer och schonn erwähnt hunn, wat mir perséinlech opgefall ass, och well meng Kanner deelweis an der internationaler Schoul sinn, ass, dass et do eeben nach eng, nach eng Kéier ganz vill jonk Famillen och aus, aus Indien, aus iwwerall am Fong hei ukommen an, an déi Kanner natierlech och. Dat ass bestëmmt e groussen Challenge, fir iergendwéi dat Gläichgewiicht ze halen tëscht Wunnentwécklung, voilà, d'Geschäfter. Kënnt Der eis do vläicht nach en Abléck ginn, wat do grad, wat Dir do grad ënnerhëlt, fir, fir datt d'Stad schéin weider wiisst? Mir hunn en, mir hunn en Ausbléck, datt d'Stad Esch tatsächlech an deenen nächste 15, 20 Joer wäert op 50.000 Awunner klammen. Mir sinn am Moment haut schonn 38.000 Awunner. Dowéinst ass déi 12.000, wou dobäi kommen, dann awer net esou vill, wann ee weess, wat grad sech nach alles entwéckelt. D'Nonnewise sinn nach net fäerdeg gebaut, dat soen ech ëmmer. Dat ass wierklech nach dee Point, wou Wunnraum wäert entstoen a wou Wunnen och higehéiert. D'Rout Lëns wäerten 3.500 Awunner hikommen. Do denken ech, dass, oder et ass annoncéiert, dass 27 déi éischt Wunnengen do opginn. D'Schoul soll 27, 28 do opgoen. Bon, d'Metze-Schmelz, dat ass nach e bësse méi Zukunftsmusek. De Crassier, dee sech nach, de Crassier tëschent Belval an der Rouder Lëns, wou sech weider entwéckelt, Do schwätze mer dann drësseger, drësseger Joren, wou déi éischt Pläng wäerten ausgeschafft ginn, mee wou elo schonn de Ministère zesumme mat der, mat dem franséische Grand Est d'Gestaltung fir do, fir do virgesäit. Ech mengen awer, fir, fir méi konkret ze sinn, wou ech eigentlech wëll erauskommen, dat ass, Esch wäert sech an deem Sënn och änneren, datt den Escher Zentrum erëm e richtegen Zentrum gëtt. Am Moment hu mer e bëssen d'Situatioun Esch a Belval, Doduerch, dass sech elo dee Krees do ronderëm deen Zentrum erëm bilt, doduerch, dass mat der Rouder Lëns a mat der Metze Schmelz iergendwann an 10, 15 Joer och d'Leit sech aneschters duerch Esch kënne beweegen duerch den Zentrum, wäert sech eigentlech hei déi Plaz erëm, hoffentlech erëm hierginn, wou d'Leit sech begéinen. An dowéinst gëllt et weiderhin an den Zentrum esou ze amenagéieren, op eng Manéier, dass Leit sech kënne begéinen, Plazen ze amenagéieren, dass Leit sech kënne begéinen. Heiansdo muss ech soen, d'Plaz, wéi d'Brillplaz elo amenagéiert ass, dat ass jo, do sëtzt een net méi zesummen. Do ass keen Espace ginn, wou een einfach flott zesumme ka sëtzen, zesumme ka stoen. Dat muss een och an d'Uelzechtstrooss erëm matbréngen. D'Stadhausplaz ass och fir mech e bësse kal an dat muss, dat muss, déi Plaz muss erëm geschaf ginn. Par rapport zum Wunnen, wéi, wéi kritt een dat Wunnen an trotzdem brauche mer Produktioun, mer brauchen Industrie, mer brauche verschidde Societéiten, fir datt Esch net, net eng Schlofstad gëtt. Do si mer zum Beispill och amgaang drun ze schaffen, datt mer Zone wëlle kreéieren, wou à la fois kënnen Entreprisen sech nidderloossen, gläichzäiteg awer och Wunnfläch kann do driwwer installéiert ginn, méi dense, méi praktesch kann do gebaut ginn. Et kann ee jo Zort, Zort modern Zone industrielle, wou trotzdem Leit dra wunnen, kann ee sech, kann ee sech denken. Dat si verschidden Aspekter. D'Schoulen, well Der d'Schoul ugeschwat hutt, international Schoul, dat ass e grouse Plus fir eis. Dat ass net ëmmer esou an der Escher Politik gesi ginn, dass mer, dass mer et fäerdeg bréngen, dass mer e System hu wou a verschiddene Sproochen alphabetiséiert gëtt. Esch wäert och nach eng ganz Rëtsch Schoule musse baueren. D'Metze-Schmelz, dat ginn eleng dräi, dräi zousätzlech Schoulen, wou, wou awer sech ëmmer erëm nei Opportunitéite bidden. Do bitt sech och d'Opportunitéit, wéi ech gesot hunn, fir de Centre culturel, fir eng Schwämm, fir e Centre sportif. Mir wuesse méi no mat Bieles zesumme mat der Gemeng Suessem um Belvaler Site. Also et ass, et ass net méi esou vill Espace do op Escher Säit. Déi Frichë kenne mer alleguerten. Mee et si genuch Opportunitéiten do. Ech ging an deem Punkt vum Développement ging ech uknäppe wëllen. Zënter 2020 ass de Minett, also Esch plus déi 11 aner Gemengen, déi am ProSud dra sinn, Member am weltwäite Réseau vun den UNESCO-Biosphärereservater, déi esou eng nohalteg Entwécklung am Fong vun deene Regioune, vun deene Gebitter mat sech bréngt. Wéi grouss ass déi Erausfuerderung? Well et ass jo net just Esch, wat an deenen nächste 15, 20 Joer nach eng Kéier ëm 12.000 Awunner wuesse wäert. Zu Diddeleng gi Frichë revaloriséiert. Zu Déifferdeng ass d'Bevëlkerung an deene leschte Jore schonn ëm iwwer 10.000 Unitéite gewuess. Péiteng wiisst, Suessem wiisst, also am Fong. De ganze Minett wiisst. De ganze Minett wiisst. Wéi kann een, wéi kann een dat, an do schwätzen ech elo mam President eebe vu Pro-Sud an och vun, vun, vun der Biosphär, wéi kann een dat gutt guidéieren am Aklang eeben och mat eisen Naturraim, fir déi ze erhalen an ze schützen? Den, de Fait, dass elo, dass den, de Süden, déi verschidde Gemenge wuessen, den Terrain wiisst jo net, dat heescht, se wuesse just méi no zesummen op engem gläich bestoenden Terrain. Dat mécht eigentlech, dass déi, déi, déi Iwwerleeung vum Aménagement vum Territoire vläicht elo méi wichteg nach ass, wéi se virun 10, 20 Joer wier. A mer kommen eigentlech elo erëm op d'Basis vum ProSud zeréck, op der éischter Idee vum, vum ProSud, Wéi kënne mer deen Terrain, dee mer hunn, dee mer zesummen hunn, wéi kënne mer deen zesummen notzen? Déi grouss Erausfuerderung, dat ass, mengen ech emol, net, net d'Fro vun der, wéi, wéi Dir et elo ugeschwat huet, vun der ekologescher Transitioun, vun, vun der Biosphär erhalen, well ech do d'Gefill hunn, datt d'Gemengen awer erwächt sinn an d'Gemengen alleguer hir Aktivitéite maachen, d'Gemengen och notamment duerch de Pro-Sud a sech am Pro-Sud begéinen, Echangen hunn a ganz, ganz konkret an deenen 11 Gemengen zesummeschaffen. Awer, awer d'Fro, wéi mer zesummewuessen, wéi mer eis Bebauungspläng gestalten, wéi mer eis Stied vu muer oder déi, déi Terrainen, déi, déi bleiwen, zesummen, wéi déi, wéi déi sollen ausgesinn, dat ass eigentlech eng, eng essentiell Fro, déi mer eis am Pro-Sud stellen. An dat, do ginn ech Iech eng, Dat ass e bëssen abstrakt, dowéinst huelen ech erëm op de konkreten Niveau erof. Mir hunn beim Pro-Sud eng exzellent Etüd gemaach zesumme mam LIST, wou et einfach drëms gaangen ass, fir ze kucken, wéi ass d'Hëtzt an eise Stied, wéi ass d'Hëtzt an eise Gemengen a Stied, op wat fir enge Plaze brauche mer Îlots, hu mer Îlots de chaleuren. An An dat ass zum Beispill elo eppes, dat gëllt et ze implizéieren an eis Gemengebebauungspläng, an eis PAGen, an eis PAPen, an an déi Projete wou mer da kréien, déi Plaze wou nach ze amenagéiere sinn, ma déi musse mer dann op esou Kritäre mat berücksichtegen. Niewent zum Beispill. Wat jo dann och bedingt, dass wahrscheinlech erëm méi eng héich Biodiversitéit och an den urbane Raum gebruet gëtt, well Planzen a Beem dat einfachst sinn am Fong fir Hëtztinselen ze briechen. Ech mengen, datt et entretemps keng Gemeng méi gëtt am Pro-Sud, déi dat net erkannt huet. Dat Spannend dat ass, datt 11 Gemengen alleguerten op hirer Säit an alleguer an hirer Gemeng eng ganz Rëtsch Aktivitéite maachen, net nëmme wéinst dem Pro-Sud an net nëmme wéinst der Minett Biosphere, mee och wéinst nationale Programmer, dem Klimapakt zum Beispill, wou, wou, wou et immens Beméiunge ginn. Mee wéi, mee wéi wiisst dat zesummen aneneen? An dann, mengen ech, datt et och nach eng Fro herno gëtt, well mir hu jo eng Chance, datt mer awer e groussen Territoire do hunn. A wéi brénge mer et och fäerdeg, datt e Projet, deen zum Beispill zu Esch net méiglech ass, mir wäerten ni hei am Liewen eng Wandmillen opstellen, Dat ass hei zu Esch net méiglech. Et gëtt awer aner Gemengen am Pro-Sud, déi dat kéinte maachen. A mär sinn als, als Gemeng Esch natierlech interesséiert, fir dat awer mat ze entwéckelen, mat ze begleeden. An do ginn et jo och nach eng ganz Rëtsch Partneren, déi mer, d'Syndikater zum Beispill, net nëmmen d'Pro-Sud, mee aner Syndikater, déi tëschent de Gemenge bestinn, déi och déi Volontéit hunn, déi mat an déi Richtung denken. Also Eigentlech ass dat doten en Défi, wou een d'Regioun als als Regioun souwisou muss plangen an denken. An dat geschitt duerch de ProSud op deene ganze Renconteren, wou sech da wierklech déi technesch technesch Mataarbechter zesummen zesummesëtzen an an zesummen hir Best Practices a Projeten zesummen diskutéieren. An der Politik ass et heiansdo net esou einfach. Do verléiere mer eis heiansdo an Diskussiounen, Wou hält d'Gemengegrenz op? Wéi geet se un? Wien finanzéiert wiem wat mat? Dat musse mer einfach och iwwerwannen. Einfach ass et net, mee mir mussen et iwwerwannen. En anere Sujet nach, de Gaalgebierg. Iwwer deen hu mer nämlech nach guer net geschwat. A fir mech als Net-Escher gehéiert de Gaalgebierg awer zu Esch wéi d'Brillstrooss oder d'Uelzechtstrooss oder och nach d'Badeanstalt. Dat ass jo och eng Plaz mat enger enormer Offer u Freizeitgestaltungsméiglechkeeten. Et. Kënn ee wann ee wëll do Liichtathletik maachen, et kann ee Fussball kucke goen, et kann een Tennis spillen, et kann een. Kann een de schotteschen Highland Cow kucke goen. Voilà, et kann ee mat de Leit an hire Schrebergäert do uewe poteren oder et geet een einfach iessen, well et si jo och Restauranten do. Wat ass dem Christian Weis seng Liblingsbeschäftegung, wann en op de Gaalgebierg geet? Also als Grenzer Jong gehéiert Fussball kucke goen op de Gaalgebierg net zu menge Liblingsbeschäftegungen. Mol net beim Derby? Eemol am Joer, eemol am Joer gehéiert dat dozou. Ech sinn e ganz grousse Fan wierklech vun eisem, eisem Déierepark. Ech hu keng Kanner, mee ech hunn awer eng ganz Rëtsch Neveu'en an Niecen. An et gehéiert dann och dozou, datt mer eemol am Joer en Ausfluch maachen do an den, an, an d'Bamhaiser. An wann déi op Besuch sinn, dann ass dat einfach e Muss. Et ass dee mat deen eenzege Park, deen ech och an der Groussregioun kennen, deen esou flott accessibel ass, dee gratis ass, wat och, mengen ech, deen dee soziale Charakter, dee mer als Stad Esch hunn, fir alle Famillen eppes ze erméiglechen, matdréit. Dat ass wierklech en Highlight, dee mer do uewen hunn. Ech wëll net meng Francophonie-Fro stellen. Nee, mir hunn an der Virbereedung zu dësem Podcast hu mer, hu mer, hu mer eis d'Fro gestallt, ob et, ob et gutt ass fir d'Biosphär, fir d'Francophonie um Gaalebierg ze hunn. Dat Speziellt bei de Francofolies, also d'Francophonie, dat ass jo eigentlech, do ass een Deel vun engem Réseau. A wa mär gesot hätten, mär wëlle Francofolië hunn, déi op der Stadhausplaz sinn, da wier, hätt Esch ni Francofolien gehat. Well wann ee wëll gäre flott Francofolien op enger Stadhausplaz hunn, ma da geet een op Bréissel oder et geet een an aner Gemengen, wou dat, wou dat op esou Lieue geschitt. D'Francophonie bei eis zu Esch ass natierlech, grad well et an deem Charakter ass vum, vum, vum Gaalgebierg am Park, grad well et och de Charakter vum Green Event, deen awer do scho stattfënnt, ass, huet dat, huet dat e ganz gewëssene Charme. An dowéinst hu mer och iwwerhaapt d'Méiglechkeet gehat, fir bei deene Francofolien an deem dote Konzept matzemaachen. Ech weess awer, datt et net immens ass, wann do während 3 Wochen Traktore ronderëm fueren a geschafft gëtt. Fir mech ass et schued, wann ech, wann ech ukomme mat den Kiddies an an d'Spillplaz ass zou. Mee, mee et ass jo, et ass jo. Ech, ech wëll och ëmmer do soen, ech, ech verstinn dat komplett. Et ass da schued, datt dee Moment den, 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 de Park e bëssen, jo, datt de Park net ganz ka genotzt ginn. Ech verstinn och, datt d'Noperen net frou sinn, wann d'Camionen do eropfueren an datt dat Onannehmlechkeete bréngt. An da kréien ech oft gesot, Wie sinn dann déi Leit, déi schlussendlech dohinner ginn? An da soen ech, okay, mir hate lescht Joer hate war 40.000 Leit do. Et ware ganz vill aus der, aus der Grenzregioun, aus der franséischer Grenzregioun, déi komm sinn. An ech fannen dat awer en immens wichtegen Aspekt, fir och als Escher Gemengen eppes als fir, fir d'Groussregioun, fir d'Grenzregioun unzebidden. Déi Leit, déi kommen am Dag bei eis schaffen, déi schaffen an eise Spideeler, déi schaffen an eise Societéiten. An ech wier eigentlech méi frou, wann, wann och déi Nopeschgemengen an d'Leit méi Zäit géinge soss an eise Gemenge verbréngen an net owes einfach géinge sech an de Stau stellen, oft fir erëm mussen heemzefueren. Dat ass och e Charakter, meng ech, vun de Francofolies, déi Identitéit vun der Groussregioun an och den Aspekt mat eise franséischen Noperen. Ech muss soen, de Weekend vun de Francofolies gesäit een, dann ass d'Stad och richteg festif an ass et bemol wéi wann, mir hu jo Studenten, voilà, et gëtt d'Uni um Belval, mee et huet een net ëmmer d'Gefill, wéi wann et elo eng, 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 eng Studentestad ass an dee Weekend ass dat awer op jidde Fall esou hei. Da komm mir bleiwen einfach och emol nach e bësse bei deene méi desagreabele Froen, eis Quirky Question. Quirky Question. Här Buergermeeschter, eng ganz schwéier Fro, Wann Dir vun Esch misst an eng aner Gemeng vun der Minett Biosphär plënneren, wéi eng wier dat dann? Ooh, ech hu mer nach ni Gedanken iwwer déi dote Fro gemaach. Egal wat ech elo soen, ech soen eppes falsch, well ech trëppelen direkt direkt eng ganz Rëtsch aner Gemengen. Dir hutt kee Joker ze gutt. Ma, ma dann. Nee, deen ass leschte Mount opgebraucht ginn, den Joker. Dann géing et mech wahrscheinlech op Beetebuerg zéien, well ech awer och nach Familien zu, zu Beetebuerg hunn an dat dann awer Correct answer. Dat, dat passt, well eis zwee Beetebuerger Invitéë jo op Esch kéimen. Da kéint der am Fong esou d'Haiser tauschen oder esou. House swap. Mir froe virun, et ass Zäit fir eise Quiz. Do gëtt et dann awer dës Kéier 3 Alternativen, A, B, C. Et si Froe, Christian Weis, déi am wäiteste Sënn mat Esch oder mat der Regioun ze dinn hunn an déi een net nécessairement wësse muss. De Virdeel oder Nodeel ass, jidderee vun eis 3 hei weess och just d'Äntwert op seng eege Fro an déi aner roden dann och mat. Dat heescht, et ass een och net eleng beim Roden. Gëtt et e Präis? Nee, dorunner, do, do hu mer am Fong nach ni driwwer nogeduet. Dat ass eng berechtegt Fro. Mir ginn e Kuch sichen herno. Jo. Dat ass ok. Well baken di mer dee besser net selwer. Dir braucht net mam Vëlo sichen ze goen. It's quiz time! Eng Quizfro. Vläicht sidd der nach ze jonk, mee där wäert d'Schwämm vun der Era kannt hunn. Ech weess net, ob Der selwer nach dra schwamme waart. A wéi engem Joer ass déi zougemaach ginn, d'Escher Era-Schwämm? Also ech war nach dra schwammen. Ech och, mee ech si vill méi al. 1970, 1995 oder 2001? 1995, obwuel ech ëmmer d'Gefill hu wéi wann dat nach éischter gewiescht wier, mee et ass wahrscheinlech 1995 dann d'Äntwert. Also well ech dra schwamme war, kann et net 1970 gewiescht sinn. Genau, Do do war konnt ech ech och nämlech do. nach guer net schwammen. A wat war deng lescht? 2000? 1970, 1995, 2001. Ech hat zwar och d'Gefill, datt et méi laang hier misst si wéi 95, mee ech géing dann awer och soe 95. Ech si 86 gebuer an ech hunn Frënn, ech war ni an der Era, ech sinn ni dohinner schwamme gaangen, ech hunn awer Frënn, déi nach ëmmer dovun erzielen, wéi wann si dohinner gaange wieren. Dat heescht, et muss 95. Et ass 1995, richteg. Hätt ech och elo sou getippt. Elo ass et einfach ze soen, ne? Eng Fro zum Veloduct. Dat ass jo déi längste Vëlosbréck vun Europa a verbënnt Esch mam Belval iwwert, also se geet zu Esch an der Schmelz fort, leeft iwwert den Arcelor-Mittal Terrain, kënnt um Belval Avenue des Sidérurgistes un. Mee wéi laang genau ass dann déi Bréck? Ass et A 800 Meter, ass si B 2,2 Kilometer laang oder C 1,5 Kilometer? Also 800, 2,2 oder Also elo just, 1,5. just d'Bréck, net déi ganz Streck, déi s de elo Déi opgezielt ganz hues. Streck. 1,5 denken ech. Mhm, Thierry? Et si sécher méi wéi 800 Meter. Keng 800 Meter, do sécher net. Ech sinn schonn mam Vëlo gefuer dofir, mee ech géif soen 2,2. Ech hätt elo aus, als wann elo eng Schätzfro gefriecht wier, dann hätt ech gesot 1,3, well ech esou eppes am Kapp hat iergendwéi. Ech wier zwar och éischter esou bei 2 oder 2,2, well du bass awer eng Zäit schonn, ech si se nach net mam Vëlo gefuer, Mee ech sinn se awer schonn ze Fouss gaangen, einfach fir fir och dee dee Bléck, deen s de do an dat an dat Stolwierk hues, deen ass jo faszinant vun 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 där Bréck. Dat ass definitiv fir jiddereen, deen nach net drop war, sief et mam Vëlo oder ze Fouss, well se ass breet genuch fir Vëlo a Foussgänger. Spadséiert dat eng Kéier, fuert dat eng Kéier mam Vëlo, dat ass einfach flott. Mee also ech hat awer geduet, et wären awer zwee Ech hoffen, datt Kilometer. se 2,2 ass, fir dee Präis, wou se kascht huet. Wann se 2,2 ass, ass et méi rentabel wéi elo 800 Meter fir dee Präis 800 Nee, Meter. et ass, et ass den Här Christian Weis, deen Recht huet, se ass 1,5 Kilometer laang. Ok. An awer nach déi längste Vëlosbréck Ech vun war Europa. bei der, bei der Aweiung deemools dobäi an et huet gereent a gereent a gereent. Et war wierklech net agreabel. An se haten de Bändche fir deen duerchzeschneiden, haten se an der Mëtt vun der Bréck. An et war, et hat awer och keen e Vëlo. Dat heescht, de Minister an alleguer déi Leit, déi Invité waren, sinn do dann eben, jo, 750 Meter duerch de Reen Schéinen getrëppelt, ouni Nomëtten. Präbblien. Et war wonner, et war e wonnerschéine Moment. Dat verhält een awer dann op d'mannst. Dat ass wahrscheinlech esou eng vun deene memorabelen Aweiungen, wou een dann dobäi war. Et ass jiddereen sech schnell anescht undoe gaangen herno doheem. Den Éierewäi war dono kuerz. Eis drëtt a lescht Fro, De Minett ass jo UNESCO-Biosphärereservat, dat ass e Weltreseau vun der UNESCO. Wéi vill där Biosphärereservater gëtt et dann entretemps um Planéit? 198, 421 oder 759? Gëtt der vill. Ech mengen, datt et der ganz vill gëtt, well. Wann een dann hei, wa mer am Pro-Sud heiansdo den, de Point esou driwwer maachen an driwwer schwätzen, dat ass jo och ganz, ganz ënnerschiddlech. Dat ass vu bis. Mir si mengen ech déi eenzeg, déi esou deen urbane Charakter mat huet. Mee dat, ech géing, ech huelen dat, dat héchst. Wat war dat, 700? 59. Jo. Jo, ech och, jo. Ech hunn absolut keng Ahnung. Dofir? Dofir géif ech awer froe fir Joker ze spillen. Et gëtt keen anscheinend, hunn ech gesot kritt. Jo, da soll, ei komm, da soll ech och soen 759. Dat ass falsch, total falsch, well da sinn ech wéinst net alleng. An 136 verschiddene Länner, jo, et sinn der 759. An zënter dem leschte Joer ass dann och eist Nopeschland d'Belsch dobäi, déi laang Joren eent vun deene wéinege, wann net esouguer dat lescht Land an Europa war, wou et kee Biosphärereservat gouf. Hashtag MinetMashUp, dat ass do wou der eis an de soziale Medie fannt. Dat ass esou wéi der eis och op ärer Lieblings-Podcast-Plattform kënnt fannen. Sot all äre Kollege se sollen no eis sichen an eis abonéieren. Mär sinn dann an engem Mount erëm dru. Christian Weis, villmools Merci fir dat flott Gespréich an. Solle mer esou frech sinn a mir invitéieren eis dann awer nach op e Stéck Toart? Jo, direkt. Mer kommen mam Vëlo. Ganz gären, Dir sidd ëmmer wëllkomm. Ass gutt. Merci an dann nach e schéine Rescht vun dësem Dag a bis geschwënn. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Adi.